damos buen precio, el sonido del jaguar, mi patrón. Guerrero jaguar. Barato, me quiere para que Guerrero lo águila. pueda cariñoso. Ese es el sonido del jaguar. Tengo varios sonidos, el del jaguar, el águila, el búho, el lobo y el de la muerte. ¿De la qué? El de la muerte. ¿Quieres que te lo suene? A ver. Mira, este es el sonido del jaguar. El sonido del águila. El sonido del búho. Qué chulo. El sonido del Mictlán, que muchos lo conocen como el sonido de la muerte.